2018 шықәсазтәи Аԥсны Ареспубликатә биуџьет азы азакәан апроект апарламент ашҟа инашьҭын ноиабр азы. Убри аахыс Жәлар Реизара абиуџьеттә хеилак аҟны изныкымкәа иалацәажәахьан адепутатцәа. Аԥсны аиҳабыра алархәны имҩаԥган ахеилак инарҭбааз аилатәара. Са схааны ари еиԥш ҳпарламент аҿы исымбаӡац. Абри апроект актәи аԥхьара азыҳәан, ҳахәаԥшра азыҳәан, акомитет, абиуџьет иазку акомитет иаднакыло ақәҵара азхоит ҳахәаԥшырц азыҳәан, аха уа ҳаанымгылакәа хәҭа-хәҭала ишаны, изыхәҭоу аминистрцәа ааԥхьаны, абри зегьы иахьа уажәраанӡа иаагеит. Иара абиуџьет ахы-аҵакы уаҩҵас адепутатцәа еилыркаартә еиԥш убыс ирымоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Дмитри Сериков иҳәеит 2018 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет ашьақәгылашьа шыҟоу. Позвольте представить базовые параметры бюджета. Ахашәала иартуеит 9 миллиардки 502 миллион мааҭ, ахарџь 9 миллиардки 602 миллион, адефицит наӡоит 100 миллион мааҭ рҟынӡа. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара 2018 шықәса рзы иартуеит 4 миллиардки 292 миллион мааҭ. Уи ахәҭак аинвестициатә программа анагӡарахь идәықәҵахоит, иаанхо асоциалтә шәахтәқәа рышҟа. 17-й год изменяется относительно 17-го года на 656 миллионов рублей. Дмитри Сериков убасгьы иазгәеиҭеит абиуџьет аҟнытә 3 миллиардки 512 миллион мааҭ ауалафахәы ашәара ишақәхарџьхо. Иааидкылан асоциалтә шәахтәқәа ирықәхарџьхоит 54% абиуџьет ԥарақәа. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба аинвестициатә программа анагӡашьа далацәажәо иҳәеит, 2019 шықәсазы Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара хәҭак 18 шықәсазтәи аусурақәа рахь ииагахар шалшо. Апарламенттә хеилак аиҳабы Натали Смыр ажәалагала ҟалҵеит 2018 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азы азакәан актәи аԥхьарала ирыдыркыларц, уи ахәҭаҷқәа аԥсахрақәа рылагалазарц аҩбатәи аԥхьараан. 27-ҩык адепутатцәа рыбжьы рҭиит азакәан апроект актәи аԥхьарала адкыларазы. Адепутатцәа убасгьы актәи аԥхьарала ирыдыркылеит атәанчаратәи, асоциалтә гаԥсеи аџьаахьчареи, ихымԥадатәу амедицинатә гаԥсеи арепатриациеи, амҩатәи фондқәа 2018 шықәсазтәи рбиуџьетқәа, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа иҳәынҭқарратәу ибиуџьеттәым рфонд абиуџьет. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.